Moni bijôñ bi bôt ba yi jam bon ba ngwélél nye. Di nla kobol i ngén ini ni kal le mut a nlama yi gwélél i moni a nkôs. Inyule moni mi yé longe inyu i hôla we i somb gwom bi yé we nseñ inyu niñ yoñ, i yônôs ngôñ yoñ. Moni mi nlama ki yiña i nya yé le, ibale u nkwo nkaa, u nlama saa i mut a net we nkaa ni moni. Moni mi nlama bé yila ngim sat. Moni mi nlama bé yiha mut. Mi nlama ndigi ba ngim yom i nhôla niñ i mut inyule ngôñ mut i gwé bé nwaa. Béba moni i yé moni bitek. Loñ yoñ i nlama bañ moni wéé ibale bo i ngwés ba kunde. Mut a nsal a kôli bana nsaa wéé. Jon u nok le nkol ni môô i gwep. U nogok ki le ngwel kôp ni bilôô. Nseñ moni i yé le mut a yônôs ngôñ yéé, mut a niñ longe niñ. Moni mi nla boñ le mut a niñ longe niñ ni mut wé libôk. Moni mi nlona mahol ingéda mut a nyi gwélél nwo. Moni mi ta bé yom le mut a ntééda. Moni mi nlama sal.